Aman a tawp dong la ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na gei uate kiangah lawm, tuni bel suahtak mel ngiat ciai na kici unla, a khat pen in hi ven na kici ngei dih. Lawm, tuni bel suahtak mel ngiat ciai hi ven na kici ngei dih. Hi ven. Lungdam mahmah ei, tuni i kikupkhop ding Topa kammal kong teel i zakzaksa hi in ah, Mate ci na uh a, Matthew ci na uh a, no cih dandan hi cin, ken bel Mate mah hong ci ning in ah. Mate a lian 28, a neu 18na. Mate lian 28, a neu 18 panin a 20na ciang hong sim ning. Jesu amaute kiangah hong pai in a gen thu in ah, vantung le leitunga thuneihna aana khempeuh note tungah kong pia khin, kei tungah hong kipia khin hi. Note pai kawikawi unla, minam khempeuh ka nungzui mi na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un. Kong thupiak khempeuh a neng a tawngin na na hilh un. Hun bei dongin note tawh ka omkhawm ding hi. I zakkhiat Topa kammal tungtawnin i tan ciatin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. I thulu dingin ah tuni-in ka deih, ka gen nop bang hiam cih leh, na nungzui khat i hihna tawh i neih manpha khempeuh leitungah khol loin vantungah koih ni cih tua hong kiging ing. Tua manin ah kei pen ka min den a sianu na cih bang mah in ah Tuan Khen Kap hi in ah, ka khua pen Tuitum hi-in, ka suahna Tonzang panin ah tai 10 le tai 8 khawng gamla, gampum, gampum hi in ah, tun bel khua zong om nawn khol kei in, inn zong om nawn khol kei in, ka khankhiatna bel Tuitum hi in ah, tan 10 kuan takteh sangsia kum 10 val deuh khawng semin, ka sangsia sepcilna bang hi lai-ah, Pa Lam Note maw, Pa Lam Note i khua hi in ah, tu zingsang bang amah tawh kimu sai in ah, ken thei nawn lo, amah nong thei seisai in ah, a veisa kum 86 ci lehang, 86 pawl ding ci leng tun kum bangzah ding hiam, no na na tuat le cin kum 40, kum 50 bang hi ta in cin. Sangsia sep khit takteh Topa hong sapna ka ngah tak ciangin Lai Siangtho sang kaih in, tua khit takteh khua ah Pasian na kum khat khawng semin, tua khit teh Maishu ci-in ah ZBCM i mission field khat ahi, tua lai-ah kum khat khawng mah semin, tua ka sep takteh lawmte in ah, nang khua sem lo a mundang a sem na hih leh, Zangkong ah TCC, CNO te sang peuh ci mah hi in, Tedim Christian College ah lecturer hong sem suk ve cih teh tua tawh pai in, tua na na semsem in kum 12, kum 3 bang ka sep khit takteh, 15 bang hi in teh, 2015 kum panin ah Mingaladung Zomi Baptist Church ah, Mingaladung Zomi Tuiphum pawlpi ah sem in ah, tun kum 10 bang hong cing ding hi ta maw. In ka kong pai zong pen visa bang ka lut ding a lawmte na ngah khol kei ni ci a hong ci in, ai ta zong a Pasian in ah na khempeuh huih thei in ah hong ngai in ah hong tung hing ci. Ka ngah takteh, hih lai bang kong tun takteh lawmte na hong hampha tak ci a hong ci in, ken zong ka lungsim bang bang ci ka hiam cih leh, sermon khong kei takteh, no kei khat khua lungzin pak hampha hong sa ci leh, no a om tulte pen hampha zaw uh teh ci ka hi ve maw. Bang hang hiam cih leh ei Tonzang a Father Kel ban mai a Saizang hi zaw hiam, khuapihte in ah bawng goi in ah, i khuapihte zong khel ta ciang a, Topa, bawng hong kigoi hi ven, na lungdam hiam a cih leh, Father Kel ban Topa in bang ci dawn hiam cih leh, a lungdam pen kei ding hi lo a, note hi zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh kei in hih zah khat nen, note in tampipi ne hi a cih dan in ah, kei pen hong zin pak hi in ah, No pen a om tul hi mawk in maw. Pasian thupha ngah in na hamphatna uh ahi hang, hih lai tun nadingin ah haksatna tampi tak mah na na nawkin na na phu in, a ngilsa kei hong pai thei ka hih manin ah, no sangin zong hampha zaw nong cih nop leh tua hi inteh ci-in ah kigen nuam hang. Hih lai, mangngilh pahpah ing ah, ka sepna pen Mingalatu Zomi Tuiphum pawlpi hi bangmah in ah, Pasian in ah tanu khat, tapa khat le zi khat hong pia hi cih tua hong gen nuam ing ei. Ka tanu pen kum 19 pha ta in ah, ka tapa pen kum 17 pha hi ci in, pawlpi pen inn 40 le inn guk pha ung in, a mi pen 200 kim khawng pha ung ci. Tua ko kizoppih ziak deuh ah ci leng bel, TBCY le Mingaladung pen Tedim Baptist Convention, TBC tawh a na kizom hi ung ci. Tua hong gen nuam ing ei. Bangbang ahi zongin ah siapa in ah phone hopih in ah, Sia Lian Pu in ah hopihsak in hong thu na nget takteh hong pia mawk ahih manin, siapa pen i theihsa bangmah in ah, siapa le sianute a innkuan un ah Topa'n hong zatsak mahmah in, i minam a ding i maitang mahmah khat hi a, a ko pawlpawl bel a sia nengnengte ci ni in ah, khuaveng kan saute pau le sia nengnengte hi bangin ah, i muan mahmah le i zahtak mahmah siapate i pawlpi bangah thu gen ding cih takteh, i saklamte pau le nervous pian zaw den in ah lungdam lua hi zaw maw. Ka nervous mai thotho a, ci phial mawk ding in ah, ka kisuang phial mawk a maw. Ahi ta zongin Pasian i kammal hih lai munah pulak khia thei ing ka hih manin ah nuam mahmah ing cih zong tua hong gen nuam phapha ing ei. US kong tun theihna bel a lamdangpi khat hi. Kei US nih vei hong tung ta hi in ah, hong samte pen ken ka theih ngei vet loh. Halleluiah. Hei, i lametna pan sangin i lamet lohna Topa in na sem thei a. COVID-19 pandemic laitak, 2020 kumin khatvei hong pai dengdang nong in ah, zin thei khol lo khat in ah, ni 30 kha khat khawng kha nih khawng om om in ah, cim tak ciang a, ahi theu la tak ciang a, ciah nuam khia lua in ciah kik cih dan khat hi in ah, Japan gal delh bel hi nang ken kitai in maw. En, Sia Thang Bawi in hong sap in, Sia Thang Bawi zong ken ka theih ngei loh lawmte khat in hong gensak in ah, visa hong khak in ah, US pai thei. Tua zong bang dan a hong pai thei ka hiam cih leh CMC mah hi mate, Christ Mission Church in ah, Sia Pau Ci te pawlpi, amau a pawlpi uh kum 10 cinna Teen Jubilee pen tu kha 30 ni panin ah June kha ni 1 ni ciang bawl ding uh. Tua bawl ding uh ahih ciangah amau bang ci hiam cih leh, Pasian in pawlpi thupha hong pia a, kum 10 cinna bawl thei ding hi teh, Jubilee thupha dingin ei pawlpi sung panin ah mi deidan het lo in ah, i ut peuhpeuh pawlpi deidan loin, i ut peuhpeuh calling letter pawlpi panin vaihawmsak ni la, sam ni a cih takteh, ka pawlpi mi khat uh ahi a thei zong om kha ding lo thei. Tungzang khua ci mai ni maw, Thawngpau, U Thawngpau in ah, aman ko kiho thei zel in ah, nang cik ciang US hong pai ding na hi a ci. US ut banga kipai thei lopi, kuaman hong sam lopi ka cih leh, ko mah hong sam ding, nang hong pai ding hong ci a maw. Seisai zaw zen in ah ci. Ka ci um khol a ciam nuihna sa e. Tua tawh sapna lai calling letter hong tung takpi. Hong tung tak ciangah ken thu ka don loh dan le ka theih loh dan pen, ken Zangkong a visa kilut thei, Zangkong Tanzung a visa a kilut thei mah ding sa lai in ah om hithiat in, ka dawp leh na kilut thei dek lo maw. Tua takte ka lungsim sungah ngaihsun bangci ding ka hia ci, hong samte lah an banga an a peuhmah vengin, bangbang ahi zongin ah, sisak kei leng hoih buangin te khan khat sungah US pai theih nading calling letter nih vei ngah pen sin pongpong ning ci-in ah, ka kipat leh Thailand tawh, Singapore tawh, Vietnam tawh cihte pawl gamdang a pai ding na nei sawnsawn e. Visa lut nading, US dollar teng khat le, Zangkong bang hi leh teng khat, teng nih dektak, 185 pen haksa kisa mahmah ci leng. Ahi ta zongin ah tua leh kipan ni ngei cin. Ka siau leh Singapore hi ding cin, tua leh tua ka puaisa tenah, ka agent tenah bang ci hiam cih leh, Singapore leh na lut nop a leh May kha ni 1, ni 2, ni 3 ni-in ngah thei ni teh cin, March kha ni 6 ni-a ka hih pen. Tua leh hi o, ka ngah leh paisuak ding, ka ngah kei leh lah cin in. Ka lawmpa in bang ci hiam cih leh, Sia Kap aw, thu khat peuhpeuh i vaihawm tak ciangin ah, i sup ngam phot zong kul hi hong ci. Tua in tha ngahsak peuhmah. Na khat peuhpeuh sem ding i hih leh i gim masak, i sup ngam phot kul hi cih takte kei zong kipan in ah, Singapore la tua dan a May kha, March kha ni 6 ni, March kha ni 4 ni pawl a, May kha ni 1, ni 2, ni 3 ni a lut ding a kiging pen. Phone hong set kik na, March kha ni 6 ni takte, 13 ni awng na lut diam hong cih teh va lut in ah, pai thengthang nong in ah. Tua teng tawh vaihawm thengthang in Singapore zong kei pai ngei khol lo, kei khual tam zin khol lo. Ahi hang a na nop mahmah bilbel in ah. Tua ka va lut leh hong pia mawk e. Hong piak takte kei zong halleluiah. A laisa i mang hiang mi tak hiam ci in ah tua dan in ah hong pai thei hing cih. April 16 ni in ah Atlanta pan hong pai in ah tun zan hal in ka tun pen kha khat bang a val hi zawzen ta hi cih, kha guk ngah ing cih tua thu, lungdamna thu hong gen nuam ing ei. Tuni in tua ahih leh kei thu bekbek hong gengen hi mawk leng, gen ding tampi om ta leh gen nop tampi tawh khawlbawl phot ning. I Lai Siangtho simna ka behlap nopna khat ah, Mate a lian 6, a neu 19 panin ah hong sim leng. I neu lai-a sumpi don ding khawng ciangah a kisim den khat ahih manin ah, hih zong lawmten bel hih dan a no Kawlgam lam pan a hong paite in ah hih sumvai khawng nong tam gen luat lo ding uh ing ci-in, ahi ta zong ka deihna khat om ahih manin ah tua hong gen nuam ing. 19na panin ah 21na ciang hong sim ning. Na neih vangilte uh ngecin ne in a kekseu theihna le guttate in a luh theihna hih leitungah khol kei un. Ngecin ne thei loin a kekseu theih lohna, guttate in a luh theih lohna vantungah khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na neih vangilte omna ah na lungsim uh a om ding hi. Ei a in ah na sum na paite uh zong ci-in. Yang lai treasure ci ahih manin ah money ci lo ahih manin tua vangil, i neih vangilte tua hong sim beh nuam ing. Tua leh ute naute, tuni in i leitung nuntakna ah dena i Lai Siangtho sim masakna, i Topa Jesu in a vangliatna khempeuh leitung, leinuai, vantungah, kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih manin note pai unla, mi khempeuh ka nungzui, disciple, ka nungzui suaksak un. Kong piak thute a neng a tawngin a vekin hilh un, a zuih nadingun a hilh un. Hun bei dongin note tawh ka omkhawm ding hi ci-in. Hih lai-ah bang hang a hih hong sim se ka hiam cih leh, tu laitakin ah US ah om khempeuh a vekin ah US mi hi kim lo hi. Kei bang ka om hangin ah US mi hi kim lo hi. Tua zah khat man ah Jesu Gumpa le Topa le Honpa in sangin Khristian tapidaw khempeuh i vekin ah Jesu nungzui hi khin khol lo kha thei ding hi hang. Topa Jesu in nungzui ngiat 12te sungah zong Judas Siakazawh, Judas Iskariot pen a nungzui hi napi-in ahi hangin ah a nungzui taktak hi lo hi. Tuni in nang le kei in Jesu Khazih Gumpa le Honpa in i san khit tak ciangin, tui kipum khin Topa Jesu cih bangmah in, ahi na, Jesu in nungzui taktak, Jesu nungzui taktak mi ka hi hiam, i hi hiam cih tuni in tua a masa in ah i kisittel dingin ah ka deih a, bangbang hi zongin tuni in Jesu Khazih in nungzui ngiat, Jesu Khazih disciple, a nungzui a man ahi ngiat dingin khat ciat khat ciat Topa in i lungsim hong lawng hen la, thupha hong pia ngiat ta hen. Sang a om khempeuh sang naupang hi khin lo hi. Tua zah khat ciang a tuni in tapidaw hi hang a, Jesu Gumpa le Topa in sang hang a, gup ngah kitel cian hang a, ahi hangin ah ama nungzui taktak i hih nading, nungzui mi khat i hih leh kong thupiakte a neng a tawngin a vekin ah hilh un, na hilh un. Hun bei dongin note tawh ka omkhawm ding hi cih Topa Jesu in cih bangmah in, tuni in a thei pen, a siam pen zong hi sam loin, Topa Jesu thupiakna kammal khat bek tawh biakinn ah pai-in, i za nuam a, i za nuam kei phial zongin Pasian phatna la tampi tak kilawmte sak in. Kei bang hih praise and worship lasak khong pen nuam ka sak mahmah khat ai. Ka neu lai-in khuai da ko ki neu lai kum bangza ci dih a, i tan 5 tan 6 ciang khong mah hi phial vaw. Kikhawm in ai, biakinn pualam a kimawl, kimawl, kimawl in. La hong kisak lian nak le thakhat a tum lian. Lasak a man tak ciang a pusuak kik zel. Hun ngah khong bel saupi kiza nuam lo ve maw. Ai ta zongin a tunin zong ken bel saupi gen kei, kei zong saupi gen kei ni na. Zing ciang in zong gen lai ding kai te. Hun ngah khong bel kiza nuam khol lo ve. Ai ta zongin bangci da saupi gen lo ding hi. Ko sangsia sem ngeite pawl bel ka theih uh tam peuhmah in a, ka tel uh a tawm zenzen hangin a, kiciakciak kha thei maw kei maw. A ngaite gimkhia lua. Ai ciang a kei zong ong khel bawl lo ding hi. Ka deihna pen tua, bang hiam cih leh, hun tomno a gente pen thupha ngah mi ahi, bang hiam cih leh amaute hun kipia kikkik ding hi ci ahih manin maw. Zing ciang tu papa ding manin a tampi gen dan ing, ka gen lo bel tam peuhmah in. Tua leh tuni in Jesu Khazih nungzui a sit khat in a, i gamtat ding le i nuntak zia ding tampi tak thuhelhna sung panin, dena kong simna Lai Siangtho Mate a lian 6 a neu 19 panin a 21na sung tomno khat lungngai khawm nuam kik hang. Ei Lai Siangtho sungah vantung sumkholna ci. Vantung sumkholna. Na sum na paite uh, ai na, leitungah ngecin nek theihna gutate in a luh theihna, kekseu theihna munah na khol kei zaw unla, vantungah khol un. Tua hileh na sum uh omna munah, ei Lai Siangtho zong maw, na sum uh omna munah na lungsim uh om ding hi cin. Hih lai munah Manglai in treasure ci ahih manin, sum le pai bek i sakha a, sum le pai bek khiat loin, na lungsim na ngaihsutna ngiat zong leitai kei inla, vanlam tawh kizom in hong cihna ahi hi, ci-in tuni-in i pom ding, i santhak dingin kong gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh Proverb Paunak a lian 4 a neu 13 ah, na lungsim ngaihsutnate na nuntakna nak hi a ci. Na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna nak hi a ci. Na neihsa manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci. I lungsim sungah i ngaihsutna, i geelna, nisima i nuntakna khempeuh i sum i paite sangin ah manpha zaw pek a, tua pen leitung vai, leitung nate bek ngaihsun kha kei unla, tua bek ngaihsun kei unla, vantung ah khol un, vantung thu ngaihsun un, hong cihna hi ding hi, ci-in a khatna ah kong gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah nate khempeuh kisam lo hi, kul lo hi ci ka hi kei a, i Topa Jesu mahmah in zong hih leitunga nate khempeuh thupi peuhmah lo hi, a kimatna om lo hi, hong ci hi zenzen loin, vantung gam na tun theih nadingin hih leitungah nang, hih leitungah nungzui hoih khat na suah tak ciangin, vantungah na san ding, vantungah na ngah ding, gupkhiatna i gen nading hi zongin, i Khristian nuntakna ah, hih leitungah nuntakna hoihtaka Pasian lim le mel i sut ciangin, vantung gamah kizom thei ding hi pana, leitung nuntakna bek ciang a tawpna i sakkhak le a deih lo bek hi in ah, leitungah, Johan a lian 10 a neu 10 ah, aina, ken kong piak ding nuntakna pen a nungta maimai hi lo in ah, abundant life, Kawlpau mah ne pisung cuaiwa dawh a teta, ei a in ah a kicing pikpek nuntakna kong pia ding hi a cih zah khatin, tua nuntak ding pen Topa Jesu in hong deihsak a, hih tawh kisai-in tuni-in tomno khat in ah i kingaihsut khop ding, vantung sumkholna, vantung gamah na manpha, i neih manpha kholna a cih pen bang hiam cih tuni-in kikumkhawm nuam hi hang ci-in tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah khatna ah ngetcin ne ci. Nget ne i cih pen i khualam bangah kei lokho mi khat le nasem mi khat ka hih bangmah in singkhawng zong ka phuk a, khuam khawng pen a gil kei leh a din veva hangin, singte pen hih la hih US dana tak singkhawng za tui tawh huanin tua dana a nget loh nading ci dan thei loin a gil kei leh i koih hangin kum khat kum nih khit takteh hong ngetcin bangman kimang thei nawn lo hi. Ngetcin ne in a sunglam panin ah ne tum banga bangman kimang thei lo hi. Tua pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tuni-in na lungsim ngaihsutna le na sum na pai tawh kisai na ngahna a man kei a, ci mai ni maw? Ahi lo lamsang thuman thutak mun tawh hih kei leh tua pen ngetnek tawh kibang ahi hi, ci-in ah hong gen nuam ahi hi. Hih lai munah sum ngah theih ding zong tampi tak om ding, i nuntakna khat veivei gim kimawlna ahi zongin a tuamtuam thuman lo tawh i ngah theih ding tampi tak om. Ahi hang tuate khempeuh pen nang na tua cih khak leh nget i nek bangin na om ding hi hong cihna ahih manin, Kumpite nihna, kumpi nihnate, Kumpite nihna hi zong, kumpi nihna, Second King a lian 5, 15 pan 20na sung i et tak ciangin ah tom gen ning. Elisha in ah Naaman a damsak takteh bangmah a man la loin, ahi hangin ah a silapa Gehazi va pai-in Naaman dungdelh a, Ephraim panin ah kamsangte i ta nih hong tungin tuate na piak dingin, aina, talent, ngun sekel 200 le, ci ai ve, ngun sekel 200 le, tuate na piak dingin ah ci, sum le puan ngensak hi ci. Tuate na piak dingin ah, hih lai-ah puan ngun talent 1 hi zaw ve ta, talent 1 le pawi puanpi ci-in ah nih hong ngensak hi a cih takteh, aman zong pia in, amah ciah in a ciah takteh a pu in ah dongin, Elisha in ah a nasempa Gehazi kiangah dongin ah, ko pai na hiam a cih tak ciangin ah, koimah pai keng e ci. Elisha in bang ci hiam cih leh, nang tua mipa tawh kimu in, a lengtung pan hong tuak in ah nang lam hong kiheh laitakin, na thugen laitakin ah, ka kha pen nang tawh omkhawm ahih lam thei lo na hi hiam? Tuni-in ah hih banga Pasian thupha, Pasian min tawh i bawlna pen a man lak ding kilawm lo ahih manin, tom gen ding in ah, Naaman i phakna teng khempeuh nang tungah tu hen a cih tak ciangin ah, kisai lopi in ah Gehazi in ah ama i lak lo ding, sep lo ding khat a sepna tawh phaknatna tuakkhiat mawk hi. Tua zah khatin Akhan in zong Joshua a lian 7 a neu 1na panin en suksuk lehang, Jericho simin deihtakin zo in, Pasian in bangmah la kei un a ci, aman na hon khat na na sel in, a sel tak ciangin a ngun sekel 200 le, aina, kham sekel 5 cih danin ah na na sel a, tua teng a selna hangin ah Ai khua pen a vekua zong sim kul lo e, va pai lo e le, mi 2000 khawng tawh va sim leu cin la zo, 2000, 3000 khawng tawh va sim leu cin la zo lel, la zo lel nu te cih pen lel dikdekin, ama i thuman lohna hang le ama i deihna hangin ah bang ci hiam cih leh, a minam bupin guallelh lawh bek tham loin, amau mahmah zong suang tawh denlupna a thuak bangmah in, ute naute, tuni-in i ngahna, i gamtatna, thumanna le citakna om kei khak zenzen leh, tuni-in i lungsim ngaihsutna zong hoih kei khak leh, tua in Topa Jesu in ah na neihna lam uh sum le pai bek i sakha, na ngaihsutna, na lungsim ngaihsutna mahmah siangtho kei leh, nget, hih leitung vai bekah na pai a leh, nget in a nek theihna munah sum manpha, na van manpha a kholna bang kha ding hi, ci ahih manin tuni-in tua thu khatna i ngaihsut ding ka deih hi, ci-in ah kong gen nuam hi. A nihna ah, kekseu thei cih tak ciangin, ka neu lai bangin a ko sa mek kai khawng si bang, tanchi tet mate. Tanchi tet, bei, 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 bei. A nihna, beimang thei. Tuate ah zong nang sem kha kei inla, gamta kha kei in, i Topa Jesu in a ci-in ah hong hilh ahi hi. Gentehna bangin, i deih mahmah, i duh mahmah na khat nek cihtakin ne lehang, natna in ah ei tungah hong tung kik hi. Kei bang genhuai khol lo khat hong ki-imkhia hi leng, Atlanta ka tun takteh lawmte in ah hong it kei un ah, a ban taka buffet sai hong paipih, kei zong ne pah ziahziah, gilpi nih bang kinei nuam, vil vek ziahziah, gil bang vah lua kisa. Ka neu lai ua ka lawmte khat a gil vah lua ciangah buhsih le aksa sanpiuh ne ci zen ni in ah, a gil vah lua ciang, "Pa, ka gil vah lua hong bawlsak," a cih zah khat a, I gilval lo mahmah in ah ki-om thei nawn lo e maw. Nopta kei cih ka nek leh, ni nih kizawn khawng, ni thum kizawn khawng ka nek leh bel ka laisai, ka laisai. Ka dek hong hik ziahziah in ah lutang khawng na mang e maw. In duhta teu ing ci-a, nopta teu ei ci-a i ngaihsut theih kei leh tua zong pen i pumpi hong lehnek in beibei lawh thei ahih manin ah tuni-in ute naute hih lai-ah tampi tak tua banga hong lehnek thei ding, hong lehvialh thei ding tampi tak om ahih manin tua a kekseu theihna munah na sum na paite uh khol kei un cin, a kekseu theihna munah na nuntaknate uh zang kha kei un, na lungsim uh ah zong ngaihsun kha kei un a cih bangmah in tua a nihna hi ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Thumna ah gutate in ah a guk theihna. Gutate in a guk theihna mun cih tak ciangin nidang lai-in ah Judah mite amau a innte uh a tamzaw in ah buan khawng tawh ki-umin a nuai-ah buan khawng mah tawh zucin, ahih kei leh singteh khawng phaihin dumto sukin ah a sum van mahmahte uh tua lai selin a manpha mahmah dinga sel uh hi napi-in kigu thei veve. Ei zong tuni-in i sum i paite khat veivei a manpha mahmah ding ci-a banah i koih hangin a siamte na khat veivei na na guksak thei veve. Tua ahih manin hih leitungah a manpha penpen i cihna munah i koih khat zong pen gutate in ah hong guksak thei veve manin vantungah sum khol un a cihna bang hi ding hiam cih tua i thugen tua tawh khum nuam hi hang. Khatvei lai-in ah Lai Siangtho hilhcianna ka simkhakna kumpipa khat tua a si a le pai Israel gam lamah Monobus a kici kumpipa khat om in amah pen Jew, Judah biakna hong kikhel tak ciangin ah kumpi hi mawk ahih cianga a pa in zong van tampi tak na na khol, aman zong kholin a pa khol le ama khol teng khempeuh a gam sungah kial hong tun takteh a vekin hawmin nek ding a nei lo teng khempeuh a piak takteh a lawm a gualte in ah ka laisai hai taktak ci ei mah tawh na pa khol teng na neihna lam teng khempeuh a vekin a hawm bang ta ci ei. Aman bang ci hiam cih leh, aw hi maw, ka pa in ah nuai lamah sum khol a ci. Aina, ka pa in ah lei nuai lamah sum khol a ci. Treasure for below ci maw. A nuai lamah sum khol a ci. Ken ka hih leh tung lamah above, tung lamah sum ka khol hi ci. A nihna, ka pa in ah mihingte i uk theihna, man can rule. Mihingte i uk theihna, mihingte i let theihna munah sum khol a. Kei ka hih leh mihingte i uk theihna loh munah ka neih ka lamte ka khol hi ci. A thumna, ka pa in ah a met om lohna munah sum khol a. Ken bel tampi met nading munah sum ka khol hi ci. Tua ciangin ah bangci leu, ka pa in ah sum tangin khol a. Ken khai, mihingte khai in ah ka khol hi ci. Halleluiah. Ka pa in sum tangin khol ngiat cin sum tang nei in, ahi hang ken kha tampi ka nei hi, ka man hi ci. Tua ciangin ka pa in ah midangte a dingin sum khol a, ken kei a ding ngiat a khol hing ci. A tawpna, ka pa in ah hih leitungah a neih a lam teng khol a, ken pen bel hong tung lai ding, aina, hong tung lai ding, the world to come ci. Hong tung lai ding leitungah sum ka khol hi ci. Tuni nute naute, i neih teng khempeuh ni khat ni ciangin i nusiat ding hi a, i piak teng khempeuh ni khat ni tak ciangin ah ei i nungah hong zui ding ahi hi. Tua ahih manin tuni-in hih tawh kisai in ah khatvei Rome kumpite hun khan laitakin ah biakinn khat simin pastor pa kiangah, ci-in ei telsiamna ni, pastor pa kiangah, koi, hih Christian phungzite pen hau thei mahmah ciang, na sum na pai, na kham teng hong lak, manlang khen hong pia, hong kap ding hi a cih takteh aman zong, oh, hong lak lo mah, hong pai, hong pai o ci. A kep meigong tagah teng le cina luna a biakinn khan khatah a khoi teng lapin, hih teng hi ei, ka neih gil, ka lam gil, ci-in ah lak hi ci. Tuni nute naute, i gamah tu laitak bang huhna panpih ding zong a kisap hun hi mah hi. A tua vai lian bel a hong pai a, hong pai hi sam kei ngan maw. Ka cih manah a kisap mahmahna munah tuni-in na piak na zatkhak pen vantung gamah sumkholte i hi hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ciat ta hen. A sansiam dingin Topan thupha hong pia ciat ta hen. Kei zong a gensiam zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khaw lamah, a telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen ci-in a, mite na, siapa nang zong a gensiam dingin Topan thupha hong pia ta hen ci-in. Telsiam dingin thupha pia cih pen tel taktak dingin gen leh tel mahmah dei ve maw. Siapa nang zong a gensiam dingin Topan thupha hong pia ta hen ci. Tua nong ci uh leh zong amen ci veve ning maw. In tua ahih manin a tuni-in i gennopna ah na sum omna ah na lungsim om ding hi a cih takteh, ei a tomin na kholna mun, na ngaihsutna na koihna mun, na vangil na koihna mun ah na lungsim om ding hi ci-in, tua pen tuni-in i lungsim ngaihsutna, i neihgil, i lamgil, i ngaihsutna, i koihna munmun ah i lungsim om ding a, tua mah a kisun ding hi pah hi. Hih tawh kisai-in ah kong gen cian nopna le kei i muhna ka pulak nopna, khualam bangah khat veivei pawlpi buai theihna mahmahna khat hi-in, sumpi zatna khawng a bantakin ah kan thei in, Lai Siangtho in zong sumkholna munah na sum om ding hi ci hi ven ci-in, upa pawlkhat bang kei zong hi ngei ngei, i sumpi khiat teng i pawlpi koi banga kizang hiam ci-in, a na lunghimawh mahmah, ka sum hi ven a na ci tangtang pawlkhat om thei e maw. Tua pen no ngaihsutna zong khial pai kei, kei i sanna kong pulak nopna, sawm a khat i cih pen Pasian i piak hi a, ei a hi nawn lo hi. Tua ciangin a cit piakna tawh i piak hi lo a, US bangin genteh leng tax na piak uh hi. Tax na piak kei uh leh na social uh sia ding ahih manin na piak uh ahi hi. Sawm a khat i piak pen vantung gama sumkholna ei sum hi nawn lo a, Pasian kiangah tax piak bangah i piak ahi hi. Pasian i itna. Tua thu gen ding hi leng zo lo ding hi manin ah tom gen leng, Malachi sungah, Malakhi sungah, thumna sungah, ai na, no na minam bup uh na guta hi uh teh. Bang hang ka gutakna uh ci. Ei, sawm a khat piakna le biakpiakna tawh hong khem uh teh, guta vive hi uh teh ci. A nuai bang ci. Ei, na lote uh a na pian nading, na lenggah uh a gah theih nading, na ante uh kauphe ten a nek nawn loh nadingin ka biakinn ah hong pai pen sawm khat hong pia, sawm a khat i piak ngiat pen bang ding hiam cih leh leitung thupha i san nading bek ahi hi. Vantung a sum khol hi nai lo hi hang maw tua pen. Pasian kiangah tax pia hi pen a khol hi nai lo. Na tax piak teng uh pen tuni-in no a hi nawn kei ven mate, ei a hi nawn kei ven. Hong tung nawn peuhmah lo hi ven. Tua a dang i khol teng pen midang a, a dang a, ei a ding a i deih a leh a dang teng i khol teng ei a ding bek ahi ve. Tax i piaksa ei tawh kisai nawn. Tua manin tuni-in sawm a khat i piakna khit takteh ka laisai man ing ei. I lungsim khat uh, ei, hih teng kei a ding maw Pasian, hih teng nang a ding hong pia khin ing ei, ei gel leiba kiba nawn lo i maw, a man. Huhna dong khat bang hong pai leh, ei, pawlkhat bangin a sawm a khat pan a pia thei lai. Tua dan ding hi lo. Cimawh gentheite i huh nadingah a banah i piak tak ciangin tua pen vantung gama sumkholna hi pan hi. Tua manin nute naute, tuni-in sawm a khat i piak ciang pia khin lua kisa loin a ban a pia zo dingin Topan hong koih a leh, Kawlgam bang bel nuntak haksa peuhmah na kipia zo lo hi mai maw. A pia zo ding hi lai zong na sumzatna bel tam semsem in a Kawlte na bang a sang a khap a gol leh a sang a khak bang a sang zong gol hi cin. Tam hi mu le tam pen, tam zat nading tam semsem bel hi sam in. I sawm a khat banah hehpihhuai huh dinga kilawm, et dinga kilawmte, na etna uh, na zatna uh, i gama nong khak uh, innkuanate a dinga nong piak teng khempeuh uh pen tuni-in innkuanpihte in a noptuampih banah vantung gama ding ni khat ni ciangin sum kholkhol na hi uh hi, ci-in Topa min tawh kong pulakkhia hi. Tua manin nute naute, tuni-in tapidaw tampi tak om hangin nungzui i hih taktak ding kisam a, nungzui i hih khit tak ciangin i lungsim mahmah zong leitai lo a, i neih i lamte zong leitaisak lo a, Pasian tawh kinai a, vantung gamah i neih i lamgilte khol a, i lungsim mahmah zong buaina haksatna tampi om hangin tua vantung lungnopna tawh a lungnuam ngiat, tua vantung thu, Pasian thu a lungngaingai thei dingin khat ciat khat ciat Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Gennop tampi tawh tua ciang ci ni ei, ka lungdam mahmah ei.